Aqyuif aqnyir deuq-anr bae yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lor-e. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Dzar-iq nan tiqnan aqyuif aqnyir deuq nae par yamawr dzoerlar lor-e. Tiq ghaq tirghaq lof-aer ghaq yabif naeqlar-eu Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma lor. Aqyuif aqnyir deuq jir ni lar-anr nar lor-e, ya narhaq-eu deuq nar jir ni maqngaer ni tiqpov lafov paw ถูกใจ laer hawr nae maq ติดตาม ni jawr deuq nar jir ni lafov paw tiqpov ติดตาม laer toeqnaeq laf aqyuif aqnyir deuq lor. Nar yawqha cawqdeuq khawf ni tiqpov cae naeq-awr nae bi narhaq nya taef-a de lor. Nawmaf heulof-aer toeqnaeq-eu taf nar jir ni YouTube jir ni aqcawq-anr bae ghawqmya ghaq keuvni bimawr nyani gharduq aqyawfmaf jir ni heulof-aer janrnaeq nga lor-e. Teubaqda nae tiqpov ติดตาม naeq laer nawmaf-anr bae heulof-aer aer ma lor-e. Iqnan nar aqyuif aqnyir deuq nae ghaq bifnaeq mawf nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 nae 10 lafkhoer lor-e. Heu nar Saqgaer-euq garkawv boftaq nga lor-e. Saqgaer noeqpov noeqpar-euq laer heulof uqdzan taq-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr geuflar ma. Saqgaer noeqpov noeqpar-euq aqyuif aqnyir deuq tsawrhaqzaq tiq ghaq nar noeqpov noeqpar-aer teu-aq ngaeq-eu nar yawr awf-a lor-e. Heu taf nar maqpar janr ma, heu taf nar noeqpov noeqpar ma laer dawq ngaeq-eu teu-aq aqsurghaq khawf ngaeq nya mae. Aerkhawf ni marmar ni janr gar keuv-ir nar, marmar ni daefpov daefpar-eu khoer nar yawr-aer mar-aer shaq-eu jeq pyeuf-a lor-e. Dzeurlar ngae nawq nae mr daq haw-eu, dzeurlar ngae nawr mr nae yawbyawq nya laer noeq-eu, nawr mawf-eu jeq nawr yawqjawr nav mr jawr khoer maqmr ni byaerdzae-eu yawqjeq mr par-aer teu yawshaq tiqjeq pyeuf mae lor-e. Hawr nae ngeur dzaeq arnav yawshaq arnavni par saq nga nuijan lafkhoer tafler nae aernar aqyuif aqnyir deuq, nuijan dzeurlar ngae aqduimaf nae jan-eu jeq daefjeq daefkawv ngaqpoeq ngaqpiq nae jan ka lef-euq, aqduimaf Kali lawrciv yaf maqaer, Kali yaf maqaer, paershuir jan deuq maqaer, aqjeq khofdawq-anr jan maqaer, lafbui-anr aqjeq-anr tawqtaq khawf-anr ngae, tsawrhaqzaq teu tiq ghaq bi noeqpov bi noeqpar-awr nae, bi byaerdzae-awr nae tiqjeq bae janlar-aer teu nar maqawf-a lor-e. Aryamq yawmuiq paq ghawqmyanrni ya yumq-aq, maqngeur nar khawf ni yawmuiq paq ghovshaw-awr nae, yawmuiq paq-aer dzaw-awr nae maqngeur nar, yawmuiq paq siqnya-awr nae maqngeur-a, tiq ghaq maqnoeqpov maqnoeqpar lor-e. Tiq ghaq-awr nar siqnya deuq khawf ni noeqpov noeqpar yawf-aer shaq. Nar iqnan aqduimaf Saqgaer-euq daefzir lafkhoer tafler-awr nae, Saqgaer nae aqyawf nae noeqpov noeqpar heu yawawf nga la, yawshaq nga la, aqjox ghae nae aqyawf noeqpov noeqpar nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-e. Tiqnan keuvle ngae Sanqpaq Yeqsur aqyawf Yeqliqkov meuq lor-e. Yeqliqkov meuq-anr bae cantsaev-eu laer ghae ngae tiqjawr, khoergar bae aqli tiq ghaq jawr nga jeq lor-e. Khoerghaq nar Saqgaer laer kur-eu. Aqyawf nar aqsur ghaq nga laer aer taf nar, kawqtaf-eu aqyuif geuf taq nga jeq. Kawqtaf-eu aqyuif geuf taq-awr nae aqyawf nar smrmuiq yawr-aer mar-aer muiq-eu tiq ghaq mae laer, tser lafkhoer heulof-aer boftaq nga lor-e. Ngar tiqkawr tiqkawr lof-aer tiqkawr nyiq kawr laer guiqgui heulof-aer puidov puidov-aer lor-e. Heulof-aer ngaeqngae-aer ja shaw naeq ja shaw naeq irka ma lor. Yeqliqkov meuq nar, meuq nar heu aqcawq mya meuq ghanrcae jawr-eu baqda mirnae, tiq meuq tir meuq irtawf lartawf ngae meuq heu meuq-anr bae ya cantsaev jeq. Teumirnae Yeqliqkov meuq heu nar jeqgaf jeqka paw jir ni uicuiv daefdzaq-eu meuq laer sawr nya nga. Hawqnavni daefdzaq-eu meuq nar, pawrka maerka lor-e. Teugar jeqgaf gaf-eu deuq, bawgaf deuq laer kur nga lor-e. Pawrka deuq teugar cantsaev ngae jir ni aqyawfmaf mr myawq meur ghawqmyani yur yur-aer arpoeq baw-eu jeq maqngeur nar jeqzaq mae. Aqyawfmaf anq-eu teulof-aer teu yur yur cantsaev baqda mirnae, heugar nar paqsiq lawr paqsiq ov laer jav nga. Kawqtaf-eu nawr lar-anr nae ov, irdov nae ov, mrmyanq lafnyir paw yur-anr laf nae ov, yur-anr nae lafnyir paw irdov nae khawf ni ov, kawqtaf-eu. Heu nar aqjeq gharduq tafnaeq nga laer aernar, meuq-eu gharduq lawr. Lormav-euq sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu deuq-anr bae tafnaeq gharduq kawq heulof-aer yadov nga lor-e. Yawf-aer ngaeqshaw nar beu iqnan aqduimaf taiq meuq-anr nae ma meuq lawr tarkir le-eu bae, lawrdzmr bae le tsaev ngae, aqduimaf jir ni kawq yadov mae lawr. Aqduimaf tsawrhaq mawrdo le tsaev khawf ni taiq meuq paw kawq dov-awr le, ma meuq paw ni kawq yadov-ir mae. Ma tsawrhaq jir ni aqyawfmaf oe tsaev mawf nar khawf ma meuq paw kawq dov oe, taiq meuq paw kawq dov nae ya oe mae de. Mawrdo le tsaev-eu taef. Nar nawr mrmyanq tiqjeq-awr nav jeqgaf gaf-aer maqaer noeq nae paerkhanq maqaer, yumq-eu keuka maqaer, lawrdan maqaer, tov-aer arngeur jeq, nawr yumq-eu keuka teu yur-awr nae le tsaev taf nar, maqngeur nar lar tsaev taf nar, nawr khawf ni paqsiq kawq khoer yataf mae lor-e. Khoer yabi dov mae. Armyavni dovle nga, aqjox armyav poeq nga, armyav เปอร์เซ็นต์ yadov nga laer aqcawq khoergar lof-eu tsawrhaq, heugar kawqtaf lof-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf sawr nae nawq-anr bae tov-aer sawr naeqlaf mae lor-e. Armyavni yurdov paq nga laer. Nar khoer nae Sanqpaq Yeqsur teugar cantsaev laer ngae tiqjawr, Saqgaer laer kur-eu tiq ghaq jawr nga jeq lor-e. Khoergar bae cantsaev heu nar aryamq, yawr-aer mar-aer muiq-eu aryamq tiq yamq pyeuf nga. Saqgaer-euq gharduq lor-e. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqyawf gar mr-eu nar smr khof mr taef lor-e. 30 byanlar nar mr nar 33 byanlar nar aqyawf bi tafsaef-eu baqda mirnae. Teumirnae heu aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nar kharngeur gar ir can maqngeur mirnae, yawqjawr navluf can tsaev-eu, yawqjawr navluf oe tsaev aryamq khoer maqjav. Khoer oe tiqpov oe tsaev ngae tiqjawr Saqgaer laer kur-eu ghaq jir ni aqyawf noeqcoer taq-euq baqda mirnae, maqngeur nar aryamq heu yur-euq baqda mirnae, aqyawf noeqpov noeqpar-eu jeq, aqyawf kakhof-eu jeq khoer zanya-eu mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur can tsaev laer ngae aqli tiq ghaq Saqgaer laer kur-eu, Saqgaer laer aer-eu dawqtsuif nar aqjeq-anr bae aermawf nga aertaf nar, shawrjaev ni ghae-eu hawr nae yawtsaq yawdawr laer aer nga jeq. Aqyawf tsawrmyanr nar yawmyanr muiq taqnya lor-e, shawrjaev ni ghae-eu hawr nae yawtsaq yawdawr tiq ghaq. Aerkhawf ni aqyawf gar mr khoer aqgeu jeq mr nga aernar kawq taf-eu. Aqyawf kawq taf khoer shawrjaev ni mr mae laf, dawrcoeni mr mae laf, yawtsaq yawdawr lafkhoer mr mae laf aernar maqngeur-a lor-e. Aqcawq 500 or aernar 1000 or tsawrhaq, aqcawq 100 or aernar 200 or tsawrhaq, jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-euq tsawrhaq pyeuf mae lor. Saqgaer nar, aqyawf tsawrmyanr lof-aer maqmr caw, aqyawf tsawrmyanr myanrmuiq taq lof-aer, myanrmuiq taq lof-aer aqyawf jir ni heulof maqdaef muiq-a lor-e. Aqyawf nar, kawq taf-eu tsawrhaq ธรรมดา taef maqngeur, พนักงานธรรมดา gar mr-eu tsawrhaq khoer maqngeur nga. Aerkhawf ni, aqyuif keuvler nga lor-e. Taipaw aqjox boftaq nar, นายด่านภาษี jaer, ภาษี or lafkhoer nae aqyuif geufler taq-awr nae khoergar dzoeqdzaq mrluf aqyuif aqtsu tiq ghaq pyeuf nga. Teumirnae aqgeu aqmaqkaq nawr aqgeu jeq yur lar-anr aqgeu jeq yur irdov-awq ni, Saqgaer-anr bae maqpaq ni, Saqgaer nae maqcaw tser gaq-anr, Saqgaer maqsiq nya ni maqir dzeur nya nga. Nawr armyav poeq yur ir-anr oe-anr, nawr armyav poeq yur irdov Saqgaer siqnya jir-awr nae, aqyawf-anr bae kawq yadov naeq-eu mae lor-e. Teumirnae aqyawf-euq gar mr-eu pawdzer tafler nar, aqyawf teu nar, yawhuiq yawmanr tiq ghaq laer aer nya nga. Tsawrmyanr jav nga lor-e. Smrmuiq khawf muiqdui dui-eu tiq ghaq nga. Lafnyir paw ngae, yaw-aer mar-aer muiq-eu tiq ghaq nga lor-e. Nawr sharnoeq-awr sher, taqkirle bae aqyuif aqtsu geuf nae nawr kawq taf-eu tsawrhaq khoernavni keuvle taf nar, ธรรมดา tsawrhaq mae laf? Pyur armyavni jav-eu tsawrhaq nga aqyawf. Sanqbof dzawgor yaeq shawrganr anr-eu tsawrhaq heulof ghae nae maqngeur nar, yawqghaq navluf kharngeur ghaq khoergar bi lofler nya maqnga lor-e. Teumirnae aqyawf nar heu pawdzer dza hawlef ngae, daefjeq daefkawv daefzir lafnyir paw haw nar, yawqjeq navluf kuf-eu, yawqjeq navluf jav-eu, smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq pyeuf nga lor-e. Nar khoer nae Sanqpaq Yeqsur ya oe tsaev laer siqnya-eu baqda mirnae, Saqgaer aqyawf jir ni Sanqpaq Yeqsur-anr bae mawrmawf nga jeq. Aqjox janr nae Sanqpaq Yeqsur yamawr paq nga laer aqyawf laejae luf-eu mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur can tsaev lef ngae tsawrhaq yawmyaq baqda mirnae, aqyawf-aq maqhaw mawrnya nga. Aqyawf mawrdo yawawq laer ghae, yawtir tir laer ghae tiq ghaq nga lor-e. Ghanrkhof lof durler nga. Aqyawf yawawq-aer aqcawq lof maqgor baqda mirnae maqhaw mawrnya nga. Aqyawf laejae-eu khawf ni maqhaw mawrnya nga lor-e. Aqjeq baqda mirnae Saqgaer teu Sanqpaq Yeqsur bae mawrmawf nga aernar, Yurdav tsawrhaq nar lor-e, yawqghaq navluf Jarlif gui-eu Jarlif siqnya mae aqyawfmaf. Hawr nae aqyawfmaf jir siqnya mae, tiqnan Miqsaqyaq laer kur-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr kakhof-eu ghaq daefle mae, aqyawfmaf-anr kakhof le mae. Lormav nae dzoeqdzaq mr taq-euq maqngeur nar, aqcawq nae uvlanr taq lafkhoer maqbi jawr ni aqyawfmaf-anr bae sheuqdov le mae laer aqyawfmaf heulof noeqtmq taq nae lof-eu baqda mirnae, tiq ghaq lawr nar Sanqpaq Yeqsur oe ngae khawf ni jan tsawrhaq khawf jawr. Aerkhawf myaqmyaq nar maqjan lor-e. Aqjeq mirnae nar, aqyawfmaf nae noeqtaq-euq uqduq nuq lafkhoer nga laer-aq, aqyawfmaf-anr cawba le kakhof le heughaq nar, Daqbir lof-aer, sanqpaq Daqbir lof-aer, aqyawf nar haqduq ni sanqpaq geufle dzoeqdzaq mr le-eu meuq-anr bae hawtaeq hawpir le-eu laer heulof-aer noeqtaq nga aqyawfmaf nuima. Aerkhawf ni, tser lafkhoer boftaq maqngeur laer Sanqpaq Yeqsur nae oe khoernar, tov dzoeqdzaq mr le-eu micaer baf-awr miqbeu baf-awr dzoeqdzaq mr le khoer oe maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-eu zir iqbax nae shir-eu jeq-anr nae kakhof le laer oe nga lor-e. Khoermirnae tiq ghaq nav ghovshaw nya, tiq ghaq nav maqghovshaw nya khawf jawr mae. Saqgaer aqyawf jir ni lofluf nga. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur ghaq aqmyan oe nga laer, ngeur nga laf maqngeur nga laf laer nar dzeur lar ngae, heugar maqkeuv lar khoer jeqhu, Sanqpaq Yeqsur ghawqmya gar ir ir-aer, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler naeq urle deuq taedov shir-eu tsawrhaq bi daeflar ni, aqyawf guiqlanq sar janrnya-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq ghawqmya ngaq par ghaq bidzaq daef, kharjeq ghae jeq garkawv ghawqmyani janr laer terdov-ir taq-awr tsawrmyanr dov-ir taq baqda mirnae, Saqgaer ghaq jir ni aqyawf Sanqpaq Yeqsur lavtsaev nar, aqjox ghae ngae tiq ghaq nga laer hawmawr mawf-awr nae lofluf-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf ni aqyawf yawawq baqda mirnae, aqyawf khoer maqle anr nya, maqle keuv nya lor-e. Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae maqle keuv nya. Aerkhawf ni aqyawf aqjox janr nga laer nar, aqyawf yawawq baqda mirnae, maqmawr nar maqmawr arnyir laer heulof-aer maqbi aerdzae nga lor-e. Tiq ghaq lawr nav nar, tiqjeq-awr nar ปัญหา jav nar lor-eq, yawawq-awr byaerdzae yawkawr-aq. Aerkhawf ni saqgaer bae haw ngae, aqyawf yawawq nga laer-aq aqyawf maqbyaerdzae ni, aqyawf hawmawr mawf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqgeu paw le nga laer haw, aqgeu paw cancanr le nga laer haw taf nar, maeqshi paw coeqcoeq le-awr nae, siqguq maersheur arbawr-eu, siqguq maersheur arbawr-eu bae davler nga lor-eq. Siqguq maersheur arbawr bae dav-aer nae Sanqpaq Yeqsur cantsaev ngae hawmawr-eu gharduq aqyawf davler-eu taef nga. Heu nar aqyawf nae แก้ปัญหา, aqyawf nae garkawv javlar maqle-anr nya nar aqjox janrpaq nga laer noeqdov-awr nae janr-eu jeq khoer pyeuf mae lor-eq. Aqyawf yawawq nar khawf arngir arbawr dav-aer nar Sanqpaq Yeqsur ya hawmawr ma laer. Aerkhawf ni nawr sharnoeq-awr sher, kawqtaf-eu aqyuif keuvler-euq tiq ghaq arnavni noeqtsaev nae mirtsaq, Sanqpaq Yeqsur hawmawr mawf nya. Maqhawmawr nya baqda mirnae arbawr khawf dav-aer ler nae haw ma laer noeq khoer, arnavni noeqtsaev-euq tsawrhaq nga lor-eq. Aqcawq-aq haw nga or, sher nawr kawqtaf-eu teughaq aqyuif keuvler taq sher nawr arbawr dav-aer nae lof nga le laer, aqcawq khawf ni aqyawf-anr bae jadoe, aqyawf-anr bae uir-eu paq lor-eq. Teumirnae heulof noeqtsaev-awr nae arngir aqcawq aqjox haw arngir, ngar Sanqpaq Yeqsur yamawr nar ghaq ma laer noeq-eu nuima khoer, marmarni noeqtsaev-eu baqda mirnae aqyawf khoergar bae davler nae lofler nga lor-eq. Nar Sanqpaq Yeqsur khoergar cantsaev lef ngae tiqjawr, aqyawf uqduq baf leur-awr nae haw ngae, saqgaer-anr bae mawr-euq mae. Saqgaer mawr-euq mirnae, saqgaer Sanqpaq Yeqsur dawq maqngaeq cawq khoer tiqpov taef-aer, Sanqpaq Yeqsur saqgaer bae aernaeq, Saqgaer-awr laer, nawr oekar-awq. Nymrcif ngar nawq paeq aqyur bae yaf-ir ma laer aernaeq, hawsher lor-eq. Sanqpaq Yeqsur-aq saqgaer bae yawr-aer mar-aer siqnya ma. Saqgaer bae siqnya lof-aer iqnan aqduimaf-anr khawf ni siqnya mae lor-eq. Nawr aqsurghaq laer maqaer khawf arngir, nawr tsuif maqgui khawf arngir, nawr heujeq-eu jeq-eu ca maqgui khawf arngir, Yeqsur aqduimaf aqsurghaq aqjeq aqjox daefluf-a, ปัญหา aqjox jav, aqgeujeq nargawr jav, aqjeq noeqshaq luf-a, dawqtawvluf lafkhoer Sanqpaq Yeqsur siqnya mae. Saqgaer-eu ghaq-anr siqnya lof-aer, Saqgaer-awr oekar-awq. Nymrcif ngar nawq-eu kanr bae yaf-ir ma laer nga. Teu lafkhoer nar, aqjox boftaq nga aernar, เราจะต้องพักอยู่ในตึกของท่านวันนี้ nga. ตึก laer boftaq nga lor-eq. ตึก aernar nymr bae khawf maqngeur nga, nymr navmaqtser huiq-eu ghawqmya tiv tsovtaq-euq nymr bae aermawf nga. Khoermirnae aqyawf-aq smrmuiq yawr-aer mar-aer muiq-eu tiq ghaq nga. Khoer nae ba aryamq lafkhoer nyiq par khof aryamq lafkhoer เป็นตึก ghawqmya car, ghawqmya tiv tsov nya-eu tsawrhaq nar, aqyawf-aq marmarni smrmuiq muiq-eu tiq ghaq nga lor-eq. Nar Sanqpaq Yeqsur aer ngar nymrcif nawq nae nawq paeq kanr yuf-ir ma laer aqyawf-anr bae heulof-aer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur, aqjeq mirnae nar Saqgaer-aq aqyawf maqkur peuq-eu paq lor-eq, Yeqsur bae oe-awr ngar paeq kanr yaf le-awq laer aqyawf shafdawr-eu, aqyawf iqbax zaq le maqngeur nar aqyawf maqgeur nya laer noeq-eu baqda mirnae khawf maqkur peuq-eu paq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur siqnya-eu baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq Saqgaer-euq kakhof-eu jeq-anr saflar bae aryaer taqhuiq-awr hawmawr-euq baqda mirnae, ngar nymrcif nawq nae nawq paeq kanr yuf-ir ma laer aernaeq mae lor-eq. Heulof yagaq ngae tiqjawr aqyawf yawkawr kawrmar caev ka lef-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr laqkhaq caer tafni hageuf mae jeq. Laqkhaq caer caer Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf mae. Heu nar ngar nawq paeq kanr yaf-ir ma aer ngae laqkhaq caer tafni hageuf-eu baqda mirnae Sanqpaq Yeqsur ir nya mae lor-eq. Aerkhawf ni Saqgaer taq oe ngaq paeq kanr maqbi oe laer lawnmr-aq, aqyawf aryamq khoer aqjir-eu mae. Ngaq paeq kanr maqjawr der laer, ngaq paeq kanr maqjawr nya, ngaq paeq kanr taq oe yawjawf aqjeq maqngar maqbi oe mawf nya, aqjeq laer ngaeqlawr-eu khawf ni, heulof ngaeqlawr nar-aq Yeqsur khawf ni maqpar ir-eu mae lor-eq. Ghawqmya pov Yeqsur aqduimaf-euq daefzir lafkhoer, aqdui ha kanr aqdui ha nuima lafkhoer jawrle mawf mae. Aqli aqbur ngar nawq-eu kanr jawrle ma, ngar nawq nae jawrle ma, nawq-eu nuima lafkhoer jawrle ma aer ngae. Aerkhawf ni aqduimaf nuima pitaeq taq-eu baqda mirnae, nuima lawr-eu maqpan naeq-eu baqda mirnae, Yeqsur aqduimaf nae maqjawrle nya. Yeqsur aqdui ha kanr maqoe nya. Pitaeq taq-eu maqhageuf baqda mirnae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-eu kanr aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bi-anr maqnar, aqduimaf nuima lawr-eu pan nae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf nga. Panmaeq sanqbof lafkhoer boftaq-a sanr-aer Sanqpaq Yeqsur aer-eu ngar lar-eu khof khof-aer lofluf ma. Nawr pannaeq nar ngar le-anr nae nawq nae tiqkawv lof-aer hawqjae jawqtaf-ir ma laer aer-eu mae lor-eq. Nawq nae jawrle ma laer aermawf-eu byan mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf lafkhoer bijawr le mawf nar, nuima lar-eu pan, aqdui ha lar-eu pan Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awq. Heulof ghae taf nar, Miqyaer guiqlanq noeqpov noeqpar-eu daefpov daefpar-eu jeq aqdui ha lafkhoer keuvle nya taef laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Hawr nae laqkhaq caer tavni sheuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf paeq kanr sheuq taq-aer ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq hawmawr ngae tiqjawr, Paqliqsaer deuq paq lor-eq, tsawrganr anr deuq paq, Jarlif hawnav siqnya deuq paq, aerkhawf ni heugar maqbof-anr taq, heughaq jov boftaq-a nar tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawfmaf ngaeq-eu mae jeq lawr. Aqjeq mr ngaeq nga aernar, or, Yeqsur beu iqbaxzaq-euq irkanr bae yaf-ir nga-aer laer heulof-aer dawq ngaeq ngaeq ngaeq-aer jawr-a. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq nar aqcawq nar iqbax anr-a, aqcawq nar yawdoer-a laer noeq-a lor-e. Yawqha nar yawmuiq laer, yawqha nar iqbax aqcawq navmaqanr laer heulof noeq-a. Tsawrhaq khawf ni jawr-a. Aerkhawf ni ngar aermawf nar, Jarlif lafkhoer aqduimaf aernaeq-eu nar, tsawrhaqzaq yawqha nav iqbax mr mae jeq. Iqbax yawtir yawhuiq yawcuiv yawmyaq khawf ni dawqtawvluf iqbax pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur Saqgaer jawrgar maqyaf-aer taf nar, nawq paeq kanr bi yaf-aer laf, aqsur kanr bi yaf-aer-eu, heugar ngaeq-eu deuq kanr bi yaf-aer laf. Aqyawfmaf iqbax maqanr laf, aqyawfmaf jir iqbax anr mae lor. Yawqha navluf iqbax anr mae. Aerkhawf ni aqgeu ghaq le, anr maqanr laer hageuf maqhageuf coer khoergar nae ir taef. Nawr hageuf coer nar, nawr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq nawq lafkhoer keuvle mae. Nawr maqhageuf nya taf nar, nawr iqbax maqpyaeqnaeq nya. Nawr maqanr, nawr maqjanr le-a laer aer-eu baqda mirnae lor-e. Aqjox dur nga, Jarlif lafkhoer boftaq-anr sanr nar, tsawrhaq nar mawq-awr loq mae jeq. Aerkhawf ni maqnar tsawrhaq nar mawq-awr maqloq-a laer nga. Saqlaq of maqloq-a laer. Nawr nar khawf ni maqnar nya laer aernar, mawq-awr khawf nawr maqlavsav nya lor-e. Aqjeq mirnae tiqpov nav nawr yapaq taf, nawr ya lavsav nar, nawr yasaev beuq ngar heulof lof bi lavsav maqdeq laer. Nawr maqaer-eu taf nar, nawr nar mir-a laer maqyawf lar maqhageuf coer-eu taf nar, mawq-awr khawf ni maqlavsav nya. Heulof durni iqnan aqduimaf iqbaxzaq mir-a laer maqhageuf taf nar, Sanqpaq Yeqsur khawf aqduimaf-anr maqcawba nya. Aqduimaf tsawrhaqzaq marmar-aer nar, yawqha navluf iqbax anr mae lor-e. Tsawrhaqzaq ghawqmya tov aer-eu yagaq ngae tiqjawr, Saqgaer turlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae aernaeq-eu, hawsher laer, ngar lor-e, ngaq-euq pyurshuir myawqganq heu dawqtawvluf tiqpav nar, tiqpav de, tiqpav pavlanr ni irsaqyaq deuq-anr bae bifnaeq ma laer aqyawf aer-eu mae. Tiqpav yawjeq mrjav nae 1 lam jav nar 50, irsaqyaq deuq bifnaeq ma. 10 lam jav nar 5 lam, irsaqyaq deuq-anr bifnaeq ma. 100 lam jav nar 50 lam, irsaqyaq deuq-anr bifnaeq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Aqyawf pyur-aq maqcuiv-eu paq ngar sharnoeq ngae, ghawqmyani myaf-eu paq. Khoernae aryamq lafkhoer khoeryamq-anr bae aqyawf pyur khoer-aq myaf duidui-eu taef laer ngar tov noeq ma lor-e. Aqjeq mirnae Jarlif lafkhoer jir aqyawf nar marmi pyur ghawqmyani jav, pyursanr bawleq tiq ghaq pyeuf mae laer boftaq baqda mirnae. Teumirnae hawsher aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir lafkhoer-anr ngae tiqjawr, aqyawf paeq kanr ir ngae tiqjawr, aqyawf nuima parlar-awr nae, aqyawf nuima noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae janlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq aqsur ghaq nga laer aqyawf siqnya lar-euq baqda mirnae, aqyawf jav-eu jeq khoer tiqpav irsaqyaq deuq-anr bae cawba naeq ma laer aqyawf heulof-aer ngaeqpeuq-awr, heulof-aer aqyawf pyur khoer yurdov peuq mae lor-e. Hawr nae aqyawf aqjox par aer nga laer taf nar, aqyawf aqsur ghaq-anr bae jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu taq-euq jav taf nar, ngar aqyawf-anr bae oe nar coeqkhof naeq ma jeq. Ngar tiqbaf aqyawf-anr jaqmyawf myawf nar, maershuir shuir-eu nar ngar oeq baf coeqkhof naeq ma laer aqyawf heulof-aer mae lor-e. Aqjeq baqda mirnae smq nav-aer maqngeur nga, oeq nav-aer maqngeur nga, ngaq nav-aer maqngeur nga, tser nav-aer maqngeur, aqjeq mirnae oeq nav nga laer aer taf nar, oeq bymr coeqkhof naeq ma laer aer taf nar, heu nar Jarlif lafkhoer boftaq lor-e. Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-eu mae. Dov-ir sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1 lafkhoer yawgar boftaq-eu, nawr aqcawq-eu jeqzaq lawr yawryaq tiq mawr khoeq nar, oeq mawr ya coeqkhof naeq-a laer khoer lafkhoer boftaq-eu mae. Teumirnae aqyawf aermawf khoer-aq, ngar zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq lof-aer ngar janr byan naeq ma, ngar janr shaw naeq ma. Tiqbaf khoeq gar tiqbaf taef maqbif khof, nyiq baf smr baf taef maqbif khof, aerkhawf ni tiqbyan byan ni boftaq lof-aer oeq bymr bif khof naeq ma laer aermawf-eu dawqtsuif khoer pyeuf mae lor-e. Teumirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq noeqpov noeqpar nar, yawqha nae janrlaeq yawqha nae mrlaeq-euq jeq-anr bae aqyawf siqnya-awr, aqyawf khoer aqjox janr nae noeqpov noeqpar daefpov daefpar paq nga laer heulof-aer noeq mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aerkhawf ghawqmya ghaq haqmae maeqboeq taef ngar noeqpov noeqpar ma tiq ghaq lawr nar, ngar heu taf nar jirbaq maqpar dawr ma, yahawq maqpar dawr ma, yapir maqpar dawr ma laer heulof ngaeq-eu armyav pov ngaeq byan khawf byan maqsiq lor-e. 100 pov ngaeq byan tsawrhaq khawf jawr paq, 1000 pov khawf ngaeq byan tsawrhaq khawf jawr paq. Aerkhawf ni janrnya mae-a? Maqjanr nya. Byaer nya mae-a? Maqbyaer nya. Yawf-aer mar-aer saq-eu mae. Aerkhawf tiq ghaq lawr nav nar, aqyawf noeqtsaev-aer nae janr-eu taf nar, marmar ni janrnya tsawrhaq khawf ni jawr mae lor-e. Heu nar aqdir marmar daefpov daefpar-eu noeqpov noeqpar-eu mr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Saqgaer aqyawf dzeurlar ngae aqyawf nae mrlaeq, aqyawf nae kawqtaf-eu aqcawq-anr jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu jeq, aqcawq nae ngaq baf taf-aer gar 10 baf taf-eu jav-euq khoer aqyawf aer-eu, aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae ngaq nae jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu jav nar, tiqbaf myawf gar oeq baf coeqkhof naeq ma laer aqyawf heulof-aer nya khoer-aq, aqdir marmar ni noeqpov noeqpar nga laer heugar nae siqlar nga lor-e. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga aer taf nar, iqnan kakhof-eu jeq nawq-euq yawsanr jir lafkhoer keuvle nga jeq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq heughaq nar, Aqbyaqhaq-euq zaq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuf-eu baqda mirnae laer aertaq nga lor-e. Hawsher, tsawrhaqzaq tiq ghaq noeqpov noeqpar-eu baqda mirnae, kakhof-eu jeq khoer aqyawf mawrdo taef keuvle maqngeur, aqyawf paeq yawsanr jir lafkhoer keuvle-eu. Aqyawf yawsanr jir aqda geuf taq-euq mae, aqyawf zaq jawr mae, aqyawf miqyaq khawf jawr taef-a. Aqyawf paeq aqjir ni ghawqmyani daef taef-a. Aerkhawf ni kakhof-eu jeq heu aqyawf nae za-euq baqda mirnae, jadaeq-aer dawqtawv japyuq tiqkawv lof nmr kakhof jeq khoer maqza jir ngaq siq. Aerkhawf ni aqyawf-euq baqdanae aqcawq-eu gharduq, aqyawf paeq yawsanr jir-eu gharduq, aqyawf zaq oeqpaq oeqma gharduq jir ni guiqlanq pyeuf-awr nae, yawsanr jir-eu jir lafkhoer kakhof-eu jeq keuvle nga laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae tov-aer aqcawq maeqshi tov-aer naeq mae lor-e. Aqjeq mirnae Aqbyaqhaq-euq nae oe-euq siqpaw keuq-eu baqda mirnae maqngeur nar, oeqpaq oeqma pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nar Yurdav tsawrhaq mirnae khoer-aq Aqbyaqhaq pawnae oe-euq khawf ngeur nga. Aerkhawf ni tiqpawf dzer dzaq-aer le nar, aqgeu pawdzer taf-aer nga aernar, nuijan pawdzer nae oeqpaq oeqma pyeuf nga. Aqbyaqhaq nar nuijan aqda laer sawr lor-e, บิดาแห่งความเชื่อ. Aqyawf zaq Irtsav khawf ni damq ler-eu laer aqyawf laeqhmq peuq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae kakhof-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq-eu nuijan nae, aqyawf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq-awr, aqyawf-anr bae nuijan aqda laer sawr naeq-awr mae. Khoer baqdanae iqnan aqgeu aqmaqkaq nuijan lafkhoer tafler-awr Sanqpaq Yeqsur jan taf nar, iqnan aqduimaf jir Aqbyaqhaq nae, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuf-eu mae, aqnyir deuq lor-e, nuijan pawdzer nae. Hawr nae lafov paw aqjox boftaq nga aernar, Zaqmar-aq mirtsaq khoertav oe-euq khoer-aq, byov-ir-eu tsawrhaq-anr bae povkhof ler-awr nae kakhof-eu jeq bifnaeq le laer oe-euq ma laer aer-eu mae lor-e. Byov-ir taq tsawrhaq, ngar-aq byov-ir mya, ngar-aq garmanr kaq-ir mya, ngar-aq iqbaxzaq pyeuf mya laer heulof noeq-eu tsawrhaq bae kakhof le gharduq, Zaqmar aernar Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe-euq ma laer aermawf-eu pyeuf nga. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq uqshoe ngar juq aer-eu sanr, ngar-aq maqbyov-ir nya, ngar byov-ir tsawrhaq maqngeur, ngar-aq iqbax mr-eu tsawrhaq maqngeur, ngar zanrdawq khofdawq-anr bae mrcaw mrcaw daef ma laer heulof taef noeqtsov taq tsawrhaq deuq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr maqcawba nya lor-e. Aqyawf byov-ir tsawrhaq maqngeur mirnae povkhof-eu jeq maqloq nya laer noeq-a. Aqdirmar mae nar, aqyawf byov-ir taq gar nae aqyawf maqsiq nya, aqyawf nar gar nae aqyawf maqsiq nya baqda mirnae lor-e. Aerkhawf ni saqgaer nar, aqyawf byov-ir taq nya laer aqyawf siqnya, aqyawf nargawr nar nya, aqyawf iqbaxzaq pyeuf nya laer aqyawf siqnya baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr, aqyawf-euq daefjeq daefkawv, aqyawf-euq daefzir dawqtawvluf parlar jir-eu mae, aqnyir deuq lor-e. Aqyawf nae noeqpar heu yawawq maqngeur-a. Aqduimaf gui nar, Jarlif heu tser kawr taef-a lor-e, yawnymr nymr laer ghae gar dur nga. Aerkhawf aqduimaf sharnoeq hawsher, heu taf nar saqgaer maeqhu paw daef davlef khoer yawawq mae laf. Pyur tiqpav aqcawq-anr bae damq naeq peuq. Khoernar beu, ngar yawdaef daef heu nar dzeurlar ngae-aq pyur-aq muiqdui dui poeqdui dui, pyur-aq aryaer huiqdui dui mya laer noeq-eu. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur siqnya lar taf nar, pyurshuir myawqganq maqngeur nya. Aerkhawf ni Miqyaer naqpav tif yabi jav nya laer aqyawf siqnya lar-eu baqda mirnae, aqyawf pyur heudeuq dawqtawvluf tiqpav yur nae aqcawq-anr bae damq peuq-eu nuima khoer anr-a, aqnyir deuq lor-e. Hawr nae aqyawf nae jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu tiqbaf myawf gar oe baf par coeq khof naeq-eu nawr sharnoeq hawsher, aqyawf khawf pyur ghawqmyani parya yurdov mae khoer, aqyawf Miqyaer aryaer huiq nga laer hawmawr lar baqda mirnae, nar heu taf nar daef tsaf ghae aqyawf nar kawqtaf yuigeuf taq-eu baqda mirnae, kawqtaf-eu ngae aqcawq-anr khawf ya cawba maqngeur laf. Maqngeur nar aqyawf lurnawv-anr lawr, aqyawf nae cu taq deuq lawr, aqyawf nae teq le deuq lawr khawf ni jawr maqngeur laf. Nar aqyawf noeq lof aqcawq jir ni noeq mae laf. Iqnan aqduimaf hawsher lor-e, ngar lavcaqkav maqaer, aqjeq jeq gar maqaer, aqcawq yawqha nav myawf nar nawr maqmyawf ni geuf nya mae laf. Aqcawq yawqha nav dzaq nar nawr maqdzaq ni geuf nya mae laf. Aqcawq nawq-anr bae yaler mae laf. Haeq gar ghawqmya jeq aqyawf pavnaq-anr ghawqmyani parya paqceu daef lor-e. Aqyawf maqpar myawf ni pyeuf-ir nar, aqyawfmaf cawq maqngeur nar, aqyawfmaf lurnawv-anr khawf aqyawf-anr bae maqcawr-eu paq lor-e. Aqyawfmaf jir maqya dzaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-anr khawf ni maqkeuvle-eu baqda mirnae, heugar bae ya hageuf coer-awr nae, aqjox janr nae aqcawq bi ghovshaw nyani, aqjox janr nae yawmuiq yawtsaq-eu dawr mr-awr nae, aqyawf aqyuif deuq ghovshaw nya, aqyawf lafov paw jawr-eu deuq khawf ni aqyawf-anr ghovshaw nyani, aqjox daef dav-aer paq laer, heu lafkhoer khawf ni aqyawf ya sharnoeq mae. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni daefpov daefpar mr-eu aer taf nar, nawr daefpov daefpar mr dzeur taf nar, aqyawf yawoer lof maqya mr ni, yawqjeq yawq yawshuif shuif laer ya mr lar-eu baqda mirnae, nawr khoergar lafkhoer khawf ni hageuf coer-awr nae, nawr yadaef pov yadaef par nga lor-e. Nawr aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeu jeq nya, aqduimaf daefpov daefpar par ghae-eu, aqduimaf maqmuiq-eu maqtsaq jeq mrluf aqgeu jeq nya laer aqduimaf sharnoeq-awr nae, daefpov daefpar mr beu laer aqyuif aqnyir deuq bae kurcawq mawf mya lor-e. Saqgaer nae aqyawf daefpov daefpar mr lof-aer, iqnan aqduimaf jir daefpov daefpar mr-awr, Miqyaer heughaq-anr siqnya-awr, kakhof-eu jeq hmq za-awr nae, aqduimaf yawdaef daef taf nar, mirtsaq khoertav jav-eu tiqjeq nae maqpar daeqdzaq nya mae lor-e. Heu taf-aer meuq heu taf-aer poeq maqpar jav mae, aqyuif aqnyir deuq. Mirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae saqgaer nae daefpov daefpar gar ghoe-awr, aqduimaf jir daefpov daefpar-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Narhaq-awr nae yawmuiq mya laer noeq nar, maqngaer ni tiqpov ถูกใจ ติดตาม hawr nae aqshawq deuq hagaq deuq khawf tiqpov caer nae bi narhaq nya mae de. Guiqlanq ma lor-e. Yawqha navluf narhaq naeqlaf, yawqha navluf Miqyaer bosav luf lawr, yawqjawr yawqpar mawr dzoer ma de. Guiqlanq ma.